despierta. Escúchame, necesito que me hagas un favor. Me estoy mudando y te tengo que dejar a Chía. Te dejo la comida, te lo dejo con la correa y si lo sacás a hacer pis, por favor, ponésela porque es muy inquieto. Muchas gracias. En serio. Chau, me voy. Chía. Tanto tiempo. Bueno. Sacó la correa, pero te portás bien, ¿eh? A ver. Ha llegado la pelota, pero no puede controlarla. ¿Qué hora es, boludo? Son tipo 12. ¿Puedes correr? Hay quienes están buscando la repetición, se lo perdieron. Llegaron tarde, hay uno en el tablero. Ese gol merece que lo veamos de nuevo. Che, ¿y el perro? De esos goles que son ¿Qué perro? más fácil hacer El perro de Delphi. Me lo trajo esta mañana para que se lo cuidara y me quedé dormida. Dormida, sos una boluda. ¿Cómo te vas a quedar dormida? Y bueno, anoche salí, no sé. Chía, Bueno, fijate, tiene que estar por ahí. Chía. Igual yo hoy cuando entré no vi ningún perro. Ay, boludo, no sé. Ay, seguro se cargó cuando llegaste. nuevamente el partido 1-0. Chía, chía. Se me quiere más ese perro que la madre. ¿Me acompañás a buscarlo? José Pedro fue en salida. No, ni en pedo. Delphi me va a matar. No sé cómo hacer para decírselo. Bueno, vos tranquila. ¿A qué hora le pasó a buscar el perro, supuestamente? Y me dijo que 6 de la tarde. ¿6 de la tarde? Bueno, tenemos tiempo todavía. Pero vos bastante colgada para que se te escape de allá. Y no sé, estaba dormida, no sé. Salí anoche y no sabía que me iba a traer el perro. Bueno, todo bien, pero le hubiese dicho que no. Y no sé, fue muy rápido. No me dejó ni responderle. Me dejó el perro y se fue. No entiendo cómo se me puede haber escapado. Yo tampoco, la verdad. Pero bueno, sigamos buscando, qué sé yo. Ya va a aparecer. Ay, no aparece más. Ya va a aparecer. No puede tardar tanto en aparecer ese perro. No sé, estamos buscándolo como hace 2 horas. ¿A dónde más vamos a buscar? Bueno, tiene que estar por acá. Tranquilo. Ay, a ver. Ay, no, es Delphi. Mandó un mensaje. Dice que está a 2 cuadras, que terminó antes la mudanza. ¿Qué le digo? No sé. ¿Qué le va a decir? Decirle la verdad, decir que ya la va a encontrar. No, no le puedo decir la verdad. Se va a enojar, no, no. A ver. Hola, Delphi. ¿Cómo andás? Estoy en el bosque. Venite. Te tengo que decir algo. ¿Y cómo se portó? ¿Qué haces acá? ¿Lo sacaste a pasear? Ay, te lo voy a tener más seguido. Delphi, tengo que decirte algo. ¿Qué pasó que se pones esa cara? No me asustes. No sé, Chía. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?